Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan sahlan, asó de murubbi sáb, bála asó né? Arkanor bútore asó de manúic únore ekkán kúcóbor dito mone hoór aijja. Duniyair nozoror mazé tuáñra bicí dukkót, kintu ahérator mazé onora faiba de ajor gán, bairor duniyait asé de Ruáingga koume no faibo, ba oinno musolmane no faibo. Zodi onorar niyot sóiyi ódde óile, sirif Allar dinore basaibálla buli óile, onora hóbor dor, hóbor lor, añçor, modot goror, are sare zeddúr fare eddúr modot goror de óile, Allar dinore basaibálla buli óile, niyot yían rakí zodi onora añça fíça sola goror de óile, moror de óile, onora bicí kúckismot ola manúic Arkanor zominot asó de manúic ó. Yián onorare dito mone hoór de. Te ebar hoitó saiyum de duniyai, duniyai hísabe bicí dukkót. Zeilla mesal diya foredde óile Folostinor manúic ó. Folostinor maincóre eéngorí mariyóre guri gari gorí félaiye de dua. Tará fara félai, dec félai, loro yián ó. Yián maille lori yián tui yián za, yián maille lori yián tui yián za, yián maille lori yián tui yián za, yián maille lori yián tui yián za. Zeddúr fare, heddúr ítarare sép mari óile more. Te ítara bicí duk far no. Kintu yián dhakor dhukor Arob zun asé une kúci gorér hodúne, hodúne modot gorér, hodúne ítarare zeddúr fare eddúr ag barái lor. Yá Arkanor masala yián dila. Kintu Folostinor tuáñra Arkanor masala arekká thaidde ki, añárattú hodún Arob asé de Yahudir fuain, une tuáñrare marer, Ruáinggare. Ek forak yián. Te hoitó yián saidde. Honómikká aribor dáibor zaga nái. Zeton hoiyat asé, héton dáiba diya. Allaye, Allaré tui haçi giyói de óile, tui dáiliyó moriba, no dáiliyó moriba, ódot boi táiliyó moriba, ódot loiliyó moriba, ke tuáñr óiyat haçi giyói diba. Kintu óiyat asé de óile, marar thalot udda zinda raké Allaye. Ói no né ói? Yunus alaihissalamore masór feçor maze zinda raikké diba Allah no? Ei Allar din yián basaibálla zodi onora niyote añça fíça sola modot goró de óile moille motor jonnot. Te ebar añára Ruáingga koumor bútore uggúa uruf asé de, uggúa fua moloi banaiyum, háfes banaiyum, niyot goré diya fottí baf maye kúci goré de. Buijjó né? Hínottú aró afzol. Islamor maze sobse afzol ki? Jihad. Ebadot ziyán asé, jihador ebadot ziyán asé, yián ya onorar uore soler diya. Toi uggúa fua zodi cóhid óiye de óile, uggúa fua ek góror maze mesal di buza foredde óile uggúa fua alem banaiye, uggúa fua háfes banaiye. Geranti nai de ki moloi sáb íba jonnotot zaibo de yián. Geranti nai de ki háfes íba jonnotot zaibo de yián. Kintu hólus niyote sirif Allar dinore basaibálla buli óri, jihad olar fáñti fáñt diye de óile, jihad goijjé de óile, hólus niyote dinore basaibálla, tuáñr takot loi, mal loi, jan loi, geranti de ki tuáñre jonnot. Geranti. Inot geranti nai, inot yián geranti. Te hísabe ebar ek górottu uggúa zodi fua endilla dahál óiye de óile, íbaye hodún rictadarore cúfaric goríyore jonnotot loi zaibo. Toi ín tuáñra faiyó de no yaya. Étolla hoitó yián saidde. Tuáñra duniyair nozoror maze bicí duk for, kintu ahérator maze bicí kúcnosib manúic boniba tuáñra. Fohór gara de endilla manúic boniba de Allar dorbaror maze. Étolla hotágan hoitó saidde, onora zeddúr faro, héddúr lamo, ARSAr fáñti. Zeddúr faro, héddúr lamo. Hóiyat moot Allar átot. Zeddúr faro, héddúr lamo, ARSAr fáñti. Allaye hoiyé de ki, Aññí eri tuáñráre modot goijjúm de, zodi tor niyottán sóiyi óiye de óile tui musolman óiye de óile. Añár dinoré basaibálla zodi tui lain modde óile, bakigán añár uore cúri de. Ziyántu zeilla modot gorá foré, héndilla Allah, zibáye añáre tonoré banaiyé, zibáye añáráre kurat diyé, híbaye hoiyé de. Etolla hoitó saidde, Arkanot asó de báiyain ól, onorá bec táibolla kucíc nogoijjó, fara félai. Farattú zodi neeli giyói de óile farat goillé óibo. Hé, marer, toraturittú toraturi. Bura buri, gura fuain, beçiyain hotái félaiba. Zoi fun no maredde farar loi zaiba goi. Duk faiba, tuáñra duk hoilla fóddin, tuáñra be zano de. Añára to fúnir de na. Ín Allaye dekér. Zeilla Abu Jondol, Abu Bosir somondoror hañsat giyé diya. Ki duk faiyé de ín Allah zane, tará zane de. Allaye taráre, tarár duara Mokkawalar aga mutá bon goijjé. Kiyá? Imanor fakka accíl, din ziyán asé yían kafer óle wapes loi no fare fán hefazot goijjé de yíanolla. Toi yíaiyó ehón Arkanor mosala simen dila, onorá duniyair nozoror mazé ki beci duk for, ahératot beci dhoóñr ajor faiba. Hádis uggúa asé de. Uggúa manúic Huzur sallallahu alaihi wasallamore aiccé bóle, "Ya Rosulullah, añí ki musolman óiyum náki jihadot zaiyum bái?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde bóle, "Tottú agottú musolman ówa foribó." Musolman óiye, musolman ói motor. Aró maramari soler duare diyé fal bóle, toluwar gal loi. Maramari goitte goitte ki óigiyoi? Maramari goitte goitte ki óigiyoi? Cóhid óigiyoi. Cóhid óigiyoi motor ibá musolman ói motor cóhid óigiyoi diya. Maramari gorí. Nuwaz ó fori no fare, uzur foroz ó cíki no fare, gusolor foroz ó cíki no fare, toyemmumor foroz ó cíki no fare, ruza yó lot no fa, hoj ó lot no fa, umra yó lot no fa, kessú lot no fa. Musolman óiye de. Ói motor ore fal mari diye, maramarir mazé cóhid óigiyoi. Huzur sallallahu alaihi wasallame toraturi ibáre hoborot di toraturi uri aizar goi. Toi oinno sahabaye hoódde ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam engori toraturi ki aizar goi? Hono ibá musolmane nuwaz ó fori no fare, kessú gorí no fare, yíanolla hono kessú musibot óilo ni, ikká bafer uwa. Etonor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuáñra háibar to háiyo." Hoódde, "Eilla noó, toraturi hotálla aiccí de. Manúic ibá amol goijjé de beci hom, kolil, ajor beci dhoóñr." E bocharot yían dibolla toraturi aiccí de. Toi ehón Arkanor sim mosala endilla, Arkanot asó de mor Ruáingga báiyain ól, onorár mosala ehón endilla. Ehálasor niyote sirif Allar dinoré basaibálla zodi en ARSAr fati maramari ódde zodi tíya giyó goi de óile, atiyar to Hábes Ataullah, tarár to ehón atiyaror komi nái. Zaile atiyar faiba. Zaile atiyar faiba. Kintu ekkán corot asé re. Tuáñrattú uggúa thennin luwa foribó. Sola zana foribó. Toraturi zune sola aijjó no cíke tará emarjensi goli ori solagán cíki felo. Ó sáhaba ibár nam maramari ór, átiyar dóri maijjó. Marar mazé cóhid ói giyé goi. Kintu Islam basaibálla niyot yían asé dé óile tuñí jonnot. Sáhaba ibáye faiyé dé, cíciyan tuñí faiba diya. Arkanot asé dé musolmanor hoiddé, tuáñra ibá faiba dé. Ín zete no fa, zete no fa ín. Beci hus kismot manúic asé dé no fa dé. Allah zaré muhábbot goré te faibo dé, eilla mouka yían. Muhaddesolla garanti nái bái. Arkanor musolmanoré hoiddé, muhaddesolla garanti nái, jonnot faibo diyan, dibo diyan. Hisab kitab bekkún ói baade. Háfezolla garanti nái. Hisab kitab ói baade dibo dé. Ibá bála amol, zeilla foijjé eilla borabor solai giyé dé óile, hisab kitab sára. Ibáre jonnot no dibo bela hisabe. Tuáñrare dibo Allah hoiyé dé. Bela hisabe jonnot en hoiyé dé. Te hisabe tuáñra beci bála manúic no. Kintu duniyar nozoror mazé ehón beci duk for. Óiso ki? E duk fodde tolla tiyanor bodola, tuáñrar tokka e dur uore. Zodi ehélasor niyote Allar dinore basaibálla goijjó de óile, etolla to tuáñrar tokka e dur uore fut gori uçí zaibo goi. Kintu ar ekká hotá asé. Ki? Zodi ere munafiki goijjó de óile, zeén espid uore jonnotot zaibi nane, héen lami aibi abar. Yián ki ar raikko. Ei hísabe munafiki no goriba. Munafiki goille zeén espid za, héen uore. Zeilla felingor uore, feling hoilla uo, espid sole uore. Er uottú foille tar kissú tuai faibo né? Zeén espid, héen foille gudde tuai no faibo tar. Matát de tuai no faibo. Héndilla asé. Te hísabe onora beci good thaimor mazé Arkanot asó de manúic un, onora e ciccán kiyar raiba. Etolla onora beci huskismot ala manúic en hoilam de. Yián onorar huc hóbori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.